Wakini bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Bɣiɣ ad d-awiɣ diɣenni ass-akini ɣef leɛbad meqqren, imɣaren, leɛbad akka am nekk. D imɣaren, d imuḍinen, mi ara s-traversin abrid, llan kra les jeunes ttḥiren. Mačči ḥaca les jeunes, même leɛbad meqqren am nutni, ad d-iruḥ i tkeṛṛust ur yettwali ara le piéton. Amɣar mi ara yetraversi mačči am jeune. Jeune yezmer ad yejgelleb, ad yewwet, ad iɛeddi. Mais amɣar, ur teẓriḍ d acu, yesɛa un problème i tgecrirt-is, yesɛa un problème deg idmaren-is, yesɛa kac ḥaǧa i t-iqerḥen, qui l'empêche bac ad yetraversi s tin n leɛqel. Amer d lebɣi, mi ara twaliḍ un piéton, ad tḥebsem akkit, ad teǧǧem bnadem ad iɛeddi s lehna, ur yettagad ara, ur ixelleɛ ara. Normalement, akkagi. Mi nekni, xaṭi, ad tafeḍ ttɣawalen, ad k-yeḥres, ma ulac yezmer ad k-id-iwwet. Ur ilaq ara. Llan leɛbad ur zmiren ara ad traversin rapidement, ilaq ad yetraversi s tin n leɛqel. U tiswiɛin mi ara yetraversi, tiswiɛin des passages piétons, wi akken ad t-id-yeḥres. Llan kra diɣenni ad d-yeḥbes, ad ak-yini ɛeddi, ɛeddi. Ad k-id-iwehhi, ad k-yini ɛeddi, ɛeddi. Le problème, c'est que yella yiwen yetteddu-d lǧiha-nni nniḍen, netta ur t-iwala ara. Ad d-iruḥ ar dinna, winna ad d-iruḥ ad yettɣawal. Donc, winna yeǧǧa-k ad tɛeddiḍ. Mais ḥadret, yella win yellan deffir, ad d-iruḥ, kečč ad truḥeḍ ad traversiḍ yiwen, yeǧǧa-k ad tɛeddiḍ, wis sin-nni yezmer ad d-iruḥ yettɣawal ad k-iɣḍel. Donc, amer lebɣi, yiwen ma iwala yeḥbes, yeǧǧa wiyaḍ ad ɛeddin, ad yeḥbes ula d netta. C'est comme ça, ilaq lemḥadra gar yimdanen, lḥers-nni yettawi-d ayen n diri. Donc, voilà, d acu.